This one is Teip sa Scrúdú Tiomána. Pictiúr a hain. Sa Pictiúr seo feicimid Seán taobh modin ionad tostáile agus is léir go bhfuil sé ar tí a Scrúdú Tiomána a dhéanamh. Tá a athair in éanaach leis agus gcuireann sé á mór air. Tá cumann nervhíseach ar cheann bocht, ní cala rá. Pictiúr dó. Sa Pictiúr seo tá Scrúdú faoi lán seoil. I dús bára chuireann an scrúdú cúpla ceist ar cheann faoi rialacha an bmhóthair. An sin, ar aghaidh glós a chár agus feicimid Seán taobh hir den rostúrtha agus an scrúdú in aice leis. Pictiúr trí. I Pictiúr trí is léir nach bhfuil Seán ag túir dóthain aire don bmhóthair nuair a bhainaíonn sé dá cháirde atá ag siúil thar bhráid. Ní móna sásta tá an scrúdú leis an iompar seo ó sheán. Tá an scéim marcála ina lábha aige. Pictiúr 4. I breaban na súl búlann cá sheáin an cá atá chun tosaigh. Buintear get fásach as tománaí an chár eile chomh maith le Seán, an scrúdú agus na daoine eile atá i láthair. Tá priseach ceart déanta ag Seán den scrúdú, an tamadáin. Pictiúr 5. Sa Pictiúr seo chuireann an tománaí eile fiosar na gardaí agus tagann garda óháin gan bhfuil. Tá cúltholas an chár briste ach buchas le dia ní léon damáiste darí ar a déanta. Míníonn an scrúdú dó go raibh an scrúdú ar siúil ag Seán nuair a tharla an timpiste. Tá cuma airgeach fós ar an tománaí eile ach targann Seán íoc as an damáiste. Pictiúr 6. Tá Seán agus an scrúdú ar ais san ionad tostála. Deir an scrúdú leis go mbeidh seans eile an scrúdú a dhéanamh i gceann cúpla seachtaine. Molann sé dó tuile cleachtaigh a dhéanamh agus dar nóig níos mó aire a thabhairt as seo amach.